Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu la ilahe illa huvel hayyul kayyum. Bizlerni stantsiyadan alıp kelgenler çanalarman, prâmo qarlarnıñ üstüne, dağnıñ içine taşladı kettiler. Tek biz degilmiz, onda çoq qorantalar olğan. Ana, ne menim közüm ögünde anam ağlay, yorğanın qapata üstümizge balalarnı. Epimiz onday vaqıt edi. Azmı-çoqmı anda yaşağanmız. Bular ketirip babamızlarğa mına pıçqı, mına balta, yaşamaq isteysizmi, qurıñız özüñiz stroyka. Evimizge keldiler, soldatlar kirdiler, ana, cıyıştırıñlar sizler, vot mına on beş daqqa, dediler. Soñ bizler endi napacamız, abdıradıq, napmağa bilmeymiz. Er kesni toplap şeerniñ çetine qarasıñ. Ana, bir vaqtı maşinalarnen alıp kettiler stantsiyağa, Simferopol. Ana onda vagonlarğa yüklep kettik. On eki, on üç kilometr Salın degen bir posölka ketirdiler, tayga içinde. Ana onda endi mektepniñ içinde, mektepni boşatqanlar klasslarda, ana adamlar qoranta-qoranta er bir yerde köşelerde yerleştirdiler. İşke yarağanlarnıñ episini alıp kettiler anav kaçat etmeye, ruçnoy nasoslarman suvnı boşatmağa barjağa. Soñ dağğa çıqardılar, aydadılar. Daa eki kün, üç kün oldıq, olmadıq, bizlerni dağğa kesmege. Ana, başladıq çalışmağa da, dağ kesme, na zagotovki. Çıqmaysıñ zeram, bilmem neçün, Çıqmaysıñ da zeram.